quite a while, but QTD with their own story of making it all the way up to Tier 1. Now with their own compositions too, but 𝗙់𝗪 on the defense, pushing all the way down middle. It's a lot of space to take, but unfortunately the space that they need is over towards the A side, and there is nobody there. 𝗙ься will be picked up at the very least. So that is a good start for 𝗙ься. 𝗙倘 with a little bit of a back and forth there against Margaret, who eventually does home in on the head of 𝗙झ. Manages to get back on out for a second. 𝗙倘 making amends for it. 𝗙ǐboys there as well. Now 𝗙ься starting to roll their way nicely into the A side until they do get slowed down by PKM. 3-2 มีให้เห็นไหม 𝗙ься coming into play slowly here for 𝗙ься. They're just waiting for him to get into position. That is giving PKM time to arrive. Once again, it's down to just a solo 𝗙ься, and this time I feel it might be a little bit too much to ask. Caught on the reload. That is a brilliant round from PKM. โดนพกอีกแล้ว It's quite easy and clear for QTD to get themselves back in on the A side. พี่โดเนทมา30 บาทมึงเชื่อไหมบัสพวกที่ด่านี้แม่งเชียร์ FS แล้วผิดหวังแล้วพวกแม่งแตกสลายกลายเป็นเฮเตอร์ มันมาจากข้างหลังไม่เหมือนกับที่ในอดีตโดนแต่ทีก็ห่า แตกสลายกลายเป็นเฮเตอร์ Maybe not for now, but oh. ไม่ก็จังหวะแบบว่าทั้งเชียร์ 3 มั้ง ทั้งเอาเงินลงไปเล่นแล้วก็ผิดหวัง Margaret's position is going to be noted. He wants to continue to push his way forward. All right, 𝗙झ has just TP'd across the trip, so if he is able to find it, might be able to do a bit more damage. Time's just not trying to go down the spike yet. Yeah, I mean, time is really of the essence here. They need to move their way quickly forward. ถ้าตอนกูแข่งทีชอบทำนะ Trade down 𝗙mě. 𝗙ься in with a bit of a chance here. Let's see what PKM can do. Can he deny the defuse? It might have just done enough. Oh, it was. It's kind of costly for both sides, so shouldn't be thinking too much of a bonus for this round. QTD. That's awkward for Iran. Couldn't see much. Oh, 𝗙ǐboys clean shot onto PKM as well. That seems to ever be the case. 𝗙ься when they get into this third round, they just turn it up a notch. A little bit. What you want to see is for them to hold on to the rounds that they do get, though, as well, just to build up a bit of a lead. So far, so good, though. QTD with a bit of a reliance still on the duelist, if not for Margaret to lurk around and find some kind of an opening, but that might not be permitted this time around. Double trip set up, 𝗙mě nearby alongside 𝗙ься. One of those trips has been found. Also spotted. 𝗙ься though, oh, his timing is perfect. It should be 2 for him, and it is. 𝗙mě and Margaret both going down. It's just 𝗙ься. And really, at this point, you're hoping for damage. คิวตาย Best case scenario, not going to happen as 𝗙mě is locked in with the headshot. Suffocate them with space. 𝗙ься have their own intentions now, and แบบนี้ชนะแล้ว ตามโดเนทมา30 บาทบัสเคี้ยวเบาๆหน่อยกูคิดกว่าหมูแดกลำ แม่มึงสีแดกลำในหน้าหีเดี๋ยวแดกเวกูต่อด้วยอีดอกทอง ถ้าแพ้แพ้ลงไปเจออะไรวะล่างมีอาร์ดูด้วยของสลัดด้วย เย็ดปากแม่แม่งไอสัตว์ ภาพแล้วหลอน ฮะ สายล่าง ไหวเลยเพื่อนเซนน่ะไหวแล้วเฟิร์สเพื่อน วิดโดคอนแทค ไอคิวให้1 เม็ดจัดไปเพื่อนลูกนี้ดอกนี้น้องเกม walk up here from QTD, about to come to a head. It's 1 for 2 so far. 𝗙ься looking to hold down this side alongside 𝗙mě, and they're doing a pretty damn good job of it. 𝗙倘 also chiming in. แบบนี้เอาให้น้องมันเกิดขึ้นได้แพ้เพื่อ รอดู strong positions, so แล้วเธอว่ะ forward space again, and now it's trying to get ฮะ Zico เห็นไหมอะฟ้าน้อง he gets out easily. That's a shot from 𝗙ься, and then he's given a freebie by 𝗙mě. ใส่เลยไหมเพื่อน 𝗙ǐboys ไม่ไอ้ฟ้ามาเขตทำไมไว้คิว dealing กำลั with งจะตัด PKM nicely as well. น่าจะมิดคอเพื่อนมิด Rough คอ one มิดคอ for QTD as 𝗙ься also now dropping. And it's just Margaret that at best case scenario would maybe grab himself one. Brilliant round from สงสัย 𝗙ься. แล้ว New idea this time towards the A site. There is no defense
posted there for full sense, so it's going to be a retake มาครับ scenario. ดูรีเทคนะนายมีรีเทคใช่ไหมเอะ มี Very quick. เราดูนะ เฮีย But flank เราไปดันหลัง pressure now. 3ดันหลัง2เหรออ๋อหลอก Oh, the Seekers. Investing the Seekers. Slide Actually by. managed to cross. That was spotted for a second, but they may not be aware that there's two players there. Yuran also pushing his way forward โอ้ย in เจอ through เจ the อเจอ cage. เจอ Chip Boys goes down early on in the แล้ว piece. 1รีเทค Primi, Oi, oi, oi! info just ends up eating a bullet from PKM. อันนี้โดนพังปกติต้องออก Full sense not being able to make this ไม่ retake ก็ออก work นี่แหละ at ออก the เอลิสาม moment. เอ Looks ลิ like น่ามี they've ตัวเดียว decided ปะไม่รู้อะถ้าจะไม่ผิดอะ that's going to be enough อีกแล้ว for เหรอ them. อันนี้โดนพังเซตอัพ แต่คือเอลิออก Allow เย this อะ round to go the way of QTD. Save their weapons through to the next. ไม่รู้เลยว่าช่วงนี้ not so เกลียดเล่นแรงแล้วว่ะ much. ไอ้ Think of เหี้ย Prowler. คิงจูดี้โดเนตมา 30 บาท แรงอ่ะ พี่บัสวันนี้ ผมจะไม่ผิดหวังใช่ไหม ไม่ผิ ครับ ดหวังเนอะ FS น้ำ 1.3 ฟาด ผมลงแต้มช่องไปจะได้ไหมครับ มัน Primi เนี่ย on เดี๋ยว the วันพุธนี้มัน dimensional ก็แอคใหม่นะครับ It just wasn't ฟังพี่นะ ไม่มีผิด enough หวัง coverage น้องๆทุกคน there with the flashes ฟัง to พี่นะ support it. ฟัง So พี่บัสนะ ไม่มี although ผิ he ดหวัง does get into sight, like the damage was still คือ done จังหวะ against ช็อตเมื่อกี้คือ a full ฟังนะ senses double คือ through ถ้าเกิด this ฟู time เซนเรียก around. ไอ้นายไปทำแผนที่อะไรนะ Preserving three ตี rifles กา at ก the หมด very เลย least, they'll เป็น see if แหล่ they're เอา able ไอ้ to เหี้ยก็มันโดนตัดแผน bounce back ฟั on ง the มาสัก upcoming พักไอ้ round, เหี้ย but กูทำมี QTD พ่อ still แผน able โคตรกาก to เหี้ยแผนที่นายไปทำไอ้สัตว์ and pressure ไอ้ quickly เหี้ยมึง into ยืน A ตำแหน่ง site. เหี้ยอะไรไว้นายกูถามมึง This จริง time เหรอ it's Primi and Sephiroth in กูก็ยิง position ก็อ to ย่างนี้ try แห to ละครับ hold แต่กู this แค่ยิง off. ตัวนั้นไม่โดนที่มันทุกวันไปโดนอะไอ้สัตว์ Operator play. มันยิงทุกวันโดนได้ทำไงล่ะครับพี่ Slowed down a little bit this time, QTD. They're not going to get that free entry into A. They're going to have to work for it. And Primi is there to มัน delete ไม่ควรแฮ PKM. เฟอร์เลยเหรอวะไอ้เหี้ย Skate crashing back out as well to change the game What up a little time bit here. is it? QTD not too sure what they're up against at the Gong. moment. Kalua Gong. fighting for his life will eventually fall to Margaret. Kills starting to come through thick and fast though. FS As ขีดล่าง full sense การ์ตูนโดเนตมา capitalize on 50 บา that ท round and hold on พี่บัส to the ครับ lead. คุณแม่บอกว่าสุภาพ Always หน่อย making ค it รับ much more คุณแม่ difficult ดู for อยู่ QTD now. I mean, if space was always the issue, but space gets blocked off by Primi with an operator. If not, it's Sephiroth playing คุณแม่ดู around อยู่ the cages. คุณแม่บอกสุภาพ They get met with a roadblock, and then they just look kind of lost. They are like still trying to brute force their way through into sight, trying to find different spaces and spots, but if full sets just rotate around that I- quickly, and Cruz is the อ่ะ last เดี๋ยว one กลัวน้องมา standing. ไอ้นาย ฮะ บอสเสียงแข็งให้มึงพูดเลย เขาบอกสุภาพหน่อยครับ คุณแม่ดูอยู่ มึงจะพูดว่าไงอะ แม่ใคร แม่เขา ดูปิดเสียงดิ Flash will force Primi to back off. พอละเป็นสตรีมเมอร์ไม่ได้แล้วคุณอะคุณเป็นสตรีมเมอร์ไม่ได้ แล้ แล้ว ว No But push-outs people around want B it. just yet. บอกเย็ดหีไง So Oh. QTD trying to hold for relative หยาบ pressure. เจ๋ย Yeah, they're just slowing it Where down a do little you- bit more. Last few rounds บว have กให้ been ปิด ขอโดเนตมา 30 บาท high pace from QTD. แม่ดูอยู่หรอเยถีอมคุยแตกปากไปเลยครับ ผม ไอ้นี่เป็นสตรีมเมอร์ได้ Seem to have unsettled full sense all that much. They're not really going hunting for any info. Thinking about pushing อันนี้ดูกูบ่อย A link. It's just Chip Boys here, but it's a great lane for Yeah, my God, tosses it kind of early though, and then for QTD to pivot back through into B site. Okay, your runs across. Be a bit of a concern for Sephiroth. He's still got that cam, at least a bit of extra info in there, but Cruz has fallen. So QTD starting to try to put this one together. Margaret gets in on the flank and somehow gets a second on a Jip Boys there as well. Messiah ไม่ chiming ยอม in. ง่ายเหมือนกันนะเว้ยญี่ปุ่นน่ะไอ้ And เหี้ย this is พลาด blink จะ of โด an น eye เอา just นะนี่ disappeared for full sense. Oh. Not done yet either. They're still trying to rob this operator away. FS ขีดล่างการ์ตูนโดเนตมา 30 บาท Any success อืม there? อ่านชื่อผมก่อนครับ So คุณแม่ Messiah จี might be จัง on the ฮะ receiving end of the อ๋อ next shot. การ์ตูน See whether or not maybe it's him or แม่เขาทีแล้ว Margaret. Oh, Margaret's now in the crosshairs, and so Messiah actually finds แม่เขา Primi. ทีแล้วตูน Then like มึง full ก็ sets มี are ความ thinking คิด about those ด้วยดิ positions, suddenly it's back ก็มี around. กูก็ยิงเขาเหมือนกันไม่ใช่กูไม่ยิง โอ้ Two กู on ทำ two ตัดแปลก now. ก็เหมือนกัน Full เหี้ยไว้ sets ก่อน trying to เลย be เหี้ย more ดูดิ proactive. Met with resistance, so it's just a trade of utility, which เดี๋ยว does เอางี้ kind เดี๋ยว of เอางี้ hinder เดี๋ยว both sides. เดี๋ยวรับแผนรอบหน้ากูบอกให้พี่บัฟ But พี่บัฟ middle มา being held. เออ เดี๋ยวกูไปทำได้ไหมแผนอะ Primi is เอาไหม able เอาไหม to เดี๋ยวบอกให้ find เอาไหม any มัน target. บินเล่นทำไงอ่ะ ฮะ บินเล่นกระโดด So ด่า he is. กันครับผมว่า PKM out of the picture early on in the piece. Messiah เมื่อกี้ว่ามัน spot แคน one ป่ะ or two there in middle. ว่าแม่งบินเล่นด้วย Trailblazer.
sure that really helps. เดี๋ยวมึงเอากูเข้าไปด้วยป่ะเดี๋ยวกูมองจุดบอดเอง was lost. Cruz ได้เดี๋ยวบอกให้ corner here though. Probably a dead man you'd think, but can it be more than one? Yes. Isn't the answer as both Messiah and Margaret will fall and Cruz has got more than his money's worth out of that position. เนี่ยคิดเปิด06อะไรกู ไอ้เหี้ย06 2 คนเนี่ยอยู่แล้วไงคือเปิดเนี่ย Very fast rotate coming through from full sense ตายแล้ว as ตาย well. แล้วไอ้นี่ That's the flank กู that ตัดให้ QTD ว้า worry about. คิวเฮ้ย Just trying to play แปลก advanced, but when spots out too, that's enough information for you to go มัน peeking. ได้ดีด้วยเหี้ย Nice clean shot. สองคนนี้เอาให้ทำไง Oh, the showstopper โอเค actually does catch ใจ one เย็น on the way out. That makes this doable for 𝗙់𝗿. เอาแล้วไง Still ขุน got หกเหรอไอ้สัตว์ a คนที่ couple มึ of งล้อ players to อะ find, but time isคนที่มันรอด working แล้วนะ in his favor. รอ At least clean up one. Maybe he can get back out and start to play time. He Hammer, was hammer. spotted, ตาย dealt with. นิ่ง And in the end, it's a whole lot of nothing in the 1v2, นิ่ง unfortunately จะเอา for ตัว QTD. CT จะเอา Full ตัว sets CT นิ่งอยู่ will take นิ่ง the อยู่ round. But look at Margaret as well. สวยถ้าเกิดได้หน้าเมนอย่างนี้ส่ง2 Always พอ keeping options available. Full sense pushing Rod down again. A-Link just for a second. ถือ A4 นะ ตาย That's a nice ตาย from 𝗙്𝗿. สวยคิวได้ตัดแล้วปึ๊บ Picking himself up Aye. one. And 𝗙്𝗿 is also here to start to clean house. นี่แหละ Nice double onto Messiah and แกมเปิล 𝗙്𝗿. ไว้ And this round in a bit of a shambles for QTD. Unless Sephiroth gets taken down. แต่ไอ้นี่มาอีกแล้ว Maybe, but อะไรนะ just got a bit of a bead onto Margaret. It took a few อยาก tries. เดินอยู่แล้วไอ้เหี้ยนะโดน Did manage to calibrate in the end. PKM's going to be spotted out, slides across. It's a 1v4 though. ใช่เหรอเดี๋ยวผมช้า I'm not sure that Sephiroth's going to be too eager to ฟ้า really แม่งคนหนึ่ง challenge อะดู him ดิ just yet. เฮ้ย ดู Has ฟ้า a เล่น little bit ดู of a ฟ้าเล่น lure ดิ of ดูฟ้า that เล่นดิ plan. มึงดูไอ้ฟ้าเล่นดิ ไม่ต้องใส่ฟ้าไหมตอนแรก to อะ 6. Good points in position. อุ้ย In position Ui, to đu đi. frag, and that is Đu đi, PKM đu on đi. the receiving end. ดูดิดูดิมันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว That's my มัน Who จบ makes แล้ว it ครับ look ท่านผู้ชม easy. มันจบแล้วครับมันจบแล้วครับ Only 𝗙്𝗿 left alive. ไอ้ที่นี่หมา Really โดน nothing แล้ว to นะ be เหี้ย too หมา excited ไม่ยิง about ไม่ in โดน this ไอ้ round. เหี้ย Chip เนี่ย was trying to chase him down. That kill in the end will go the way of Oh. Cruz. Full sense now. จบแล้ว ตึงเหมือนเดิม เฮียแมปเมื่อกี้มันลั่นควายเลยว่ะเฮียเอาจริงๆนะ แบบนี้มันเลย Progression Score ศูนย์ smoke. เยอะเลยเนี่ย Okay. Flash out. สกอร์1ด้วยเนี่ย Another smoke down, and that flash over the top, like you say, is going to allow วางไม่ทัน QTD อุ้ยเอ้า out onto the A side. อุ้ยดูดีทีม Cruz and ทีม Kahlua บ้าเลย have no interest in ไม่มา what เล่นแบบ QTD นี้ are เป็น selling. ไม่ได้มีประตู Just PKM Oi, and oi, Messiah oi, to try oi, and challenge oi, it. oi. They're getting nothing done. 8 to 4. It ends up being a very good ประตู half ไม่ปิด for ด้วย full เหี้ย sense. At least for his team, but just getting no ครับ assistance ยังไง at ครับ all on this one. จังหวะนี้คิปเปอร์สโมกไป ขอดูโฟกัส ปิดประตูไปแล้วมืดมาเขาเสียบมืดหมดแล้วโอเครู้กัน A side pressure in ตาย full sense. แม่งเดินล่องรอยจัดอะ รอยจัดนะกูบอกเลยนะ Kill now as ไอ้ well โลกมันอะจิตใจแม่งเหมือนรอยจัดอะ Surround shaping up nicely for full sense at the moment, and if it goes their way, จิตใจแม่งเหมือนรอยจัด turn โอ้ into ย this เห็น map แล้ว is เห็น going แล้ว to be ครับ a very tough one for QTD. หมุนบ่อย เรียบร้อยมาแล้วยังไง ฮะ And PKM สวยดู อุ้ย ดิ เหี้ยมันเกือบได้สอง One's just not enough to hold on to the site. Margaret biding his time, hoping to try and deny the plan, but เห็นแล้วใจ spotted out เย็น immediately by Primi. From downtown, Margaret's got multiple angles to Up. really be worried about here. Messiah Swipe. grabs at least one. That's still Swipe not quite team. enough. Swipe, Cruz swipe, is swipe, able to swipe. double down, and Margaret solo. ชนแก้วครับ ใจเย็น ขอ นะ คอนแทค Low HP เฮ้ย แล้ว Kahlua ก็ทักหา ไอ้ที่นี่ตัวคัดนะ on that side, but สวัสดีครับผม ไลน์แมกเนตนะ ข้าวบะหวานนี้เราจะมาดูฟูลเส้น24 ชั่วโมงโดเนตมา full sense 50 บาท take that. End up on B. Oh, Messiah's playing a dangerous game. Up close and personal with this flash. The timing on it's going to have to be pretty damn คุย special. กับเราเองอะถ้าเขาไม่ตอบนั่นแหละ คือคำตอบเขาให้ตามมารยาท Doesn't have any backup either. Suppose ที่ตามเชิงเยอะอย่างวะเฮียของจริง Margaret เหรอ with that cam. แล้วมึงเยของไม้ตาล It's the fast Huh? lane out. It is only a Pineapple. classic. ไม่คือช่องมึงนี่พวกเซ็กโวเกอร์เยอะเหรอ At all. แม่ง ถามเรื่องเย็ดไม่หยุดเลยงงกันเนี่ยเฮ้ยดูแข่งปะเนี่ย มันอยากได้เคล็ดลับจากกูไง อ๋อมันอยากได้เคล็ดลับจากมึง Just looking for one. อ๋อ A little bit of damage in. นี่คือคุยตั้งแต่แมปที่แล้วยังไม่จบอีกกับแมปเนี้ย Cam doesn't seem 94 แล้วเพื่อนบอกเบาๆหน่อยเรื่องเย็ดอ่ะ I feel like by the โอ้ time โห PKM swings that corner Foul and the name, info yeah. comes through from Margaret that's coming, it's going to be too late for the flash. Yeah. Ui. So I should say chip boys. ไอ้บัฟทำ Okay, หน้า it's going to หี swing ใส่ the corner, but anyway, it doesn't matter. It's Hello, man. exactly what ทำ happened. หน้าหี These sides gonna be cracked open. ยังไงว่าทำหน้าหีอะ ทำได้ไงวะพี่บัส ทำหน้าหยีคือยังไงวะ Yeah, Huh? he gets one at least.
But look at that. I เม mean, นตัวฟรีมันหลุด so สวัสดีครับผม My Mednet นะ ข้าวบะวันนี้เราจะมาดูสตรีม SuperBusS 24 ชั่วโมงกันนะครับโดเนทมา 30 บาท So just high low. เมินคำถามกู เพราะเมื่อกี้เฉยคุย เอ้าคำถามมึงคือคำถามอะไรถ้าเกิดจะเอาผลงานตอนนี้ก็รอวัดตอนจบเนี่ยแหละน้องเอ้ย เบนซ์โดเนทมา 30 บาท แต่สำหรับผม บัสด่าไอคิมให้ทีดีมันด่าฟูเซนไม่หยุดกูฉุนแล้วแม่งอ้วนชิบหาย ฮะแต่เย็นคนอ้วนไม่ใช่คนผิด Taken เนาะ away. QTD don't really have ไอ้ anything เหี้ย to แม่ say งมี about อ้วน it. มาเฉยเลย หน้าปกติของมันแสดงว่าหน้ามันหีเด้ It's a bit double Huh? digits for full sense. จะเอาฟอร์ฟีหรือลอรีเอะ So short of an insane opening gun round here for QTD. Boombot's going to be dealt with. Rounds pushed back into the side. Smoke's coming through. Now the wall's up as well. Full แล้ว sense. เซตอัพนี้ Trying to make their way into A and see if they can take that space. 𝗙់𝗿 gets a nice kill, or in fact two. เช็คไหม It's a little bit over Oi, even. oi, oi, Puts a shot what? into the clone. That's a โอเค door open for Kahlua for the double. ดูซีทีเลย Now it's Margaret's chance to see if he can do the same. That Guardian Spike planted. still singing around Oi, the map. team. Cruz is actually putting together a very good attacking half here himself and waiting patiently. That's a really nice round again from Cruz. ไอ้เหี้ยนึกว่าคาร์ลอนเนี่ย He's having a day. He's just crouched down again, expecting the swing because Margaret's just feeling the pressure of it. ปืนทองแล้วนะ No spike planted either. คาร์ลอน But ปะวะ like just yeah. So all in all, I mean, it looks kind of messy on both sides. In fact, that you would have thought that this entire round belonged to QTD ขอ because เสียง of ให้ base กำลังใจ efforts. FS หน่อยโดเนทมา 30 บาท Does kind of come out of the choke point, but it's still not enough. And Cruz is saying like, I'm here. Up at this point, it's really desperate buy for QTD. Now we'll have a listen in to see what if Full Sense can put this down. คือวิ่งเร็วกว่าเหรอ ใครก็ได้ตกจุงไหนสัตว์ ไม่ต้องห่วงสบายอยู่ฝ่ายพวกมึงยิงกล้องให้ขวาฟันแล้วขวา โอเคเดี๋ยวคู่สองค่อยไปดูทวิตแล้วกัน รอก่อนนะถ้ากล้องมันยังไม่เปิดอย่าเพิ่งตามไปคิว มา ใกล้ก็เดินแง้ไปเลยเดินแง้ไปเรื่อยๆเลยเดินกูล็อกซ้ายให้ไม่ต้องเดินข้ามไปนะเอ้ยใช่ไม่ได้แล้ว ไม่ต้องเดินข้ามไปนะ ไม่ต้องเดินข้ามไปนะ พี่ใหญ่มึงห้ามแล้วนะ ทีตัวนึงดับให้เฟอร์อยู่นี่เฟอร์อยู่ตัวซีดักเฟอร์อยู่ดักเพื่อนดับให้ Well, easy does it for Full Sense at the moment as they just continue to bully their way into this B side. Can't see a damn thing. ทำไมตาเมื่อกี้มันยิงโหดวะทำไมตอนนี้เป็นไร It's going to go down your round, spotted out as well. Full Sense are up to 12. ไม่หรอก They เว้ย are แล้ว doing this easy. ไม่มีเริ่มเกมไม่คัมแบ็กเพราะ แล้วโมเมนตัมด้วยนายแบบว่าจังหวะแบบว่า หมายถึงเรา แซดโดเนทมา30 บาท ใช่ไหม แย่ เปลี่ยนเยอะนะ แม่มึงโดนกูอย่าเฮีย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 โอ้ยเธอเสียวอยากกัด Left. ไม่กูจบ They ไม่ได้ตามเมื่อกี้ scrounged วะ up a buy for that round, but it still goes up in flames because no one's holding any forward space, no information, ฮะ and then the eventual pop. Goes the ไม่ weasel. ค่อยได้เห็นกันบ่อยนะนี่ เอ้าไอ้เหี้ยหมิ่นในทีมไม่ Partial ตาม buy หลัง now เลย with any เอาปกติมันก็ทำเพื่อทีม budget ไง rifles they can get. Bulldog, Guardian. โอ้ย โอ้ยไม่โดน โอ้ จริง ดูมัน ว่ะ ยิงเฮีย Margaret's managed to at least get one onto 𝗙់𝗿, but space has been taken already over towards that B side, and Full Sense are going to be heading in that direction for the plan. Cruz. Spike planted. Oi, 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 oi. A little bit of that early info is going to end up just backing off. Playing a little bit safer. Sephiroth able to deal with PKM. ยิงโดนกันทุกคน QTD down on numbers now, and Full Sense ทุกคนอะ about to punish them ไม่โด for นเลย this final map. Oh, Summit has not yeah. gone their way at all. Oh. QTD are man, done. you It's 13-4, ไปแล้วอะ and Full ไอ้เหี้ย Sense will take the victory in their opening จบ game นะ of จบ the นะ play-ins. เดี๋ยวมีใครสงสัยอีกจบ One นะ away from maybe locking Jump na. in if they're able to take down their next opponents. I Jump believe na. it's T1, but nonetheless, what